Markus Oneto siulersortigalugu iseriartorput. Uani unamminermi dommeriussapput Matija Kopica taavalu Boris Milosevic, taakkua Kroatiaminngaanneersuupput. Kalaallit Uruguaymut unammimmata taakkua dommeriupput. Pissangagilaarpara tassa uani unamminermi qanoq aqutsiumaarnersut. Qulliit sakkukillilaariarlugit kalaallit arsartui iseriartortussanngorput. Piareeriarpata kalaallit iseriartussapput. Kakkaak Inussivik Nipi. Assut. Neriuppugut isaasinnaagitsigu. Isak Olsen. Tulliulluni isissaaq Aqqalu Sandgren. Nutaartaat arsartuaqattaaqisoq. Aqqalu Sandgren maanna iseriartorpoq. Iseriartulivinnerani Rasmus Larsenip sungiusaasumik ikiortaata eqitaartarpai. Angutimmarik Kreutzmann. Andreas Lorentzen. Neriussaaq ullumikkut minutsit marluinnaanngitsut arsarumaartoq. Suu. Tassa nammineerluni uggorsuarpaa. Super Lars! Lars Ole Lyberth! Mika Heilmann. Nuannarineqaqaluni iseriartorpoq. Milo Rosing. Katja Villadsen. Eqalunnguaq Christiansen. Ullumikkut aamma Eqalunnguaq tusariaqartoqaarput. Assorsuaq. Taamatuttaarlu inuusuttoq siuariartorluaqisoq Milan Olsen. Unalluni kingullerni assersuinermi sulilluaqattaartoq. Johannes Kroth. Misilittaartoq. Akutaaga Kreutzmann maannakkut iseriartorpoq. Nipi. Assut. Marco Geisler. Ippassaq isernermini arsartuaqisoq. Lukas Aqqaling maannakkut iseriartorpoq. Nuka Pilo Heilmann. Uani pingaaruteqarluinnartoq aamma ilaat. Nuka. Nuka Paanaam 18-nerlualaavissorpoq, suu, assorsuaq arsarluaqattaarpoq. Kalaallit aqutsisui ilanngullugit aamma ilisaritinneqarput, sungiusaasoq Jens Olsen, aajuna Rasmus Larsen, singiartuisuat Berit Duus, taavalu holdleder Tom Ostermann Søholm, maannalu Telemiut arsartui ilisaritinneqartussanngorput. Teleminngaanniit immikkut maluginiagassat Aaron Forsman, taavalu Rodrigo Salinas. Taavalu aamma uani unammersuarnermi immaqa nutaartaavoq naluara kisianni takutitsilluaqattaaqisoq Daniel Ayala nummer 19-imi kiatilik. Kisianni uani pingaaruteqarpoq Rodrigo Salinas aallartinngitsoornissaa, unamminerit siuliini takuarput aallartinngitsooraangami kukkunerit aamma arlaliusarput. Kisiannili taamaakkaluartoq venstre backiusartoq Erwin Forsman arsarluaqattaaqaaq assorsuaq. Taakkua immikkut matoqqatinneqartariaqarput. Målmandiat nummer 1-imi kiatilik isersimatinneqakkajunnerusoq Felipe Barrientos. Naqqatigut iserteriakkanik annaassisaqattaartorujussuuvoq. Neriuppunga kalaallit avataaninngaanniit isertitseriartartutta qulaatungaatigut teqeqquatigut aamma misileqarumaaraat, anginngikkaluarluni aalassarippoq kisianni sakkortuumik qulaatungaatigut iserteriakkat inortorsinnaapput uatsinnut iluassaqaaq. Kalaallit arsartuisaaq taatsiaginnaq aamma takutinneqareerput. Ulluni ajukualu uani unamminermi dommeriusussat Boris Milosevic aamma Matija Kopica ukioq Europami pissartanngorniunnermi finalemi dommeriusut. Uanilu aamma unamminermi dommerbordimi aqutsisooqataasut ilanngullugit ilisaritinneqarput. Kalaallit arsartui Akutaana Kreutzmann aamma Minik Dahl Høegh assorsuaq isumalluarfigivagut uani unamminermi takutitsilluarumaartut aammalu neriuutigeqalugu Isak Olsen assersuisunit ikiorneqarluariaruni uani unamminermi arsarluarsinnaajumaartoq. Inuiattut Inuiattut erinarsuut maannakkut erinarsorneqartussanngorpoq. Chilemiut inuiattut erinarsuutaat siulliullugu maannakkut appinneqassaaq. Chilemiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat maannakkut inuiattut erinarsuupput appinneqartussanngorpoq. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Nuannerluinnartumik atorneqareermat. Qanortoq nukissanik tunisilluarsimagili. Sumut. Ippassaq unammineq suli timimiissagami aamma neriussaanga kalaallit qaangerluarsimassagaat uungalu unamminermut eqqarsaatit kisimik tunngasuutillugit, unammineq nutaaq periarfissaq kingulleq VM-imut angunnissamut. Massakkut tamaavimmik piareeqqasariaqarput, piareeqqasortaqanngikkunik holdimut sunniuttarput aamma. Taamaattumik pingaaruteqarpoq Minikkut, Akutaanikkut, Iisaakkut tamarmik piareersimalluinnaqqissaarumaartut. Aamma neriunarpoq piareersimagaluarlutik sinnilimmik piumanaveersaarnissaq aquttariaqarpoq. Tassa Andreas Lorentzen oqaloqatigitsiarpara ippassaq anissitaanera pillugu. Eqqartorpaa pisup tassanerpiaq taassuma pisorpiaap nalaani nammineq misigisimanani qanoq taama sakkortutigisumik iliorluni, kisianni unnukkut videomi isiginnaaramiuk takusinnaallugu allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnini taanna pissusissamisoortuusoq. Taamaattumik sukataaraluaqaluni imminut aqussinnaaneq taanna Karaldap tassa arsartuminut eqqartugaa kontrol, kontrol, kontrol. Joo. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Uneetu isersimaqqaartussat akornanniippoq, nummer 29 kiatilik. Milan Olsen, nummer 14, kalaallini assersuisuni qiterliulluni aallartinniarpoq. Unammineq aallartippoq. Aamma Chileminngaanneersut sinaaniittui måleriallaqqissorsuupput. Kaajallallugu måleriallaqqissuupput. Kalaallit assersuisut eqeersimaartariaqarput. Chilemiut qanormita periarfissarsiussappat eqqoriarsinnaavarput, Uneetu atorniarsarissagaat. Kreutzmann. Isak Olsen! Uani unammersuarnermi måleriarluaqattaaqisoq. Isak pajugaaffigaa siullermik. Pablo Baeza. Chileminngaanneersoq. Iluatsitsinngitsoorpoq. Nuannaarutigeqisatsinnik. Minik Dahl Høegh. Angutimmarik Kreutzmann, Andreas Lorentzen. Soorlu iluaniikkunaraluartoq. Aap. Kreutzmann. Kreutzmann, Kreutzmann, unammipput. Aap. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq. Angutimmarik Kreutzmann! Kalaallit isertitaat siulleq Angutimmarik Kreutzmannip ilisarnaatinik atorluarlugu kringlerlugu isertippaa. Neriuuteqaqaagut Noah. Aap. Chilemiut Salinas. Salinas. Inissaqarpallaalaarami. Victor Donoso, uani unamminermi Chilemiunit siullersaalluni isertitsimmat tamarmik ataaseraarlutik naligiilerput. Tunioraannerisa sukkatsinneranni sanimut nikerartuapallattarnissaq pingaaruteqarpoq. Kisianni aamma naatsorsuutigisariaqarparput Uneetu nummer 29 kiatilik kalaallit sanimut nikeqarniarnerannut atorlusersuiniarsaringaatsiarumaartoq. Minik Dahl Høegh. Ai. Ai, alaavik. Tassa pingaaruteqarpoq Minik misileraanissaa atorfissaqartipparput. Ajattaasoqarsimammat Chilemiut frikastertinneqarput. Neriussaanga aamma Miki Heilmann, Nuka Heilmann atorluarneqarumaartut uani unamminermi. Aqqalu Sandgreen uani unamminermi isersimaqqaartunippoq. Aqqalu Sandgreen, Minik Dahl Høegh, Akutaana Kreutzmann, Andreas Lorentzen, Angutimmarik Kreutzmann, Lars Ole Lyberthilu maannakkut isersimapput, Isak Olsen målimiittoralugu. Salinas. Salinas. Kakkaak. Isak Olsen! Minik Dahl Høegh. Angutimmarik. Ai. Sioqqipparput. Ai. Sungaartumik nittaavigineqarpoq Siiliminngaanniit Sebastian Ceballos. Isak Pajuk aallartilluaqaaq. Assut. Pingaarutilerujussuaq tannaassinerit marluk minutsit sisamat siulliit ingerlareerneranni naammassivai. Amerlaneruniassasoq suli. Joo. Minik Dahl Høegh. Assersuisunilli. Oj, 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 oj. Anillakkaluarpoq tigummillugu. Kisianni inatsit nutaaq naapertorlugu GM-ertoqarnerani paasivara. Arsaq angumeriniarnerani tigoreerlugu iluani anillakkaanni omkastiuvoq. Måli iluaninngaanniit, felti iluaninngaanniit miloriunneqassaaq. Siilimiut maannakkut periarfissarsiorput, tamarmik ataaseraaqqapput. Kreutzmann qeqqaniitinneqarpoq. Uniitsu. Tassa Milan Olsenip isumagilluarpaa maannamut. Joo. Tassa pisariaqarpoq aamma oqaloqatigilluarnissaat. Sanileriit. Kiap kina sassassava, kiap streg paariinnassavaa. Paarlaattarnerillu. Minik Dahl Høegh. Akutaana Kreutzmann. Akutaana Kreutzmann! Kalaallit marloraarput. Inissilluannginneranni periarfissarsiupallakkamik iluatsippaat. Joo. Neriussaagut uku silataani aallartittut Akutaaneq, Minik, Angutimmarik taamatut ingerlaannassasut appariarnertaqarpianngitsumik. Salinas. Uniitsu paarilluarneqarpoq. Joo. Soorluuna Free isertinneqassasoq Uniitsu iluatsitsivallaanngippat. Aamma arsarluaqattaaqaaq taanna Free. Nummer 9-mik kiatilik. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Isiginnaartunaasiit tapersersuinera nuannerpoq. Assut. Ippassaq takusartik unissutiginagu suli tapersersuinertik ingerlatiinnarpaat. Salinas. Isertitsivoq. Rodrigo Salinas, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Oj. Ajunngilluinnarpoq. Taamatut piareerluannginneranni unammillernipallattarnerat mianersoqqussummik nittaaviginninnermi una kinguneqarpoq. Suu. Marloriarlutik mianersoqqussummik nittaavigineqareerput. Assersuinerit illuttut iluatsilluarpaat. Chile kalaallillu. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq. Ai, iluatsinngeqqalaarlugu. Angutimmarik Kreutzmann, Andreas Lorentzen. Uniitsu, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, taamaalillutillu Chilemiut målimik ataatsimik siuarput. Iluatsinngeqqalaarmat illuatungaani iserpoq. Suu. Unammineq taama pisoqarfiusaqattaarumaartoq ilimagisinnaalluarparput. Assersuinerit sakkortoorujussuusariaqarput aamma kalaallinninngaanniit. Minik Dahl Høegh, Angutimmarik Kreutzmann. Aqqalu Sandgreen! Ja! Aqqalu Sandgreen pissilluartorujussuulluni. Isertippaa. Assa. Unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligiilerput. Minutsit arfineq-pingasuiaat ingerlaqarneranni. Soorlumi tassa misilittagartoorsuaq. Aap. Taamaanngikkaluarporli. Kisianni una unammersuarneq ilinniarfiginnguatsiaqaa. Assut. Aqqalu Sandgreenip. Tunuusoq. Assa, assa, inissilluaqalugu. Sassarfigineqanngitsoorami isertippaa. Aqqalu Sandgreen! Akutaaneq Kreutzmann. Tunniussilluavilluni. Unammisut tamarmik sisamaraarlutik naligiilerput. Aqqalu Sandgreen marloraarpoq, Angutimmarik Akutaanerlu tamarmik ataaseraarlutik. Tassa Muuse eqqaarigaa fløjit aktiviusariaqartoq aamma. Salinas. Assa. Uggornaq sassarfigineqanngitsooqattaartut. Taamaalillutik Telemiut maanna tallimaraarput. Salinas uani unamminermi aappassaa isertitsimmat kalaallit sisamaraartut. Kalaallit periarfissarsiorput. Rundgangimi taasartagaanni aallartipput. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq. Ai, titarneq tummaqqavaa. Aap. Suu. Kalaallit arsaq tigummiinnarpaat. Tukkukkiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Tassa chance kingullerpaaq Noah. Aap. VM-imut angunnissamut. Kukkunerpassuarnut akissaqanngilagut. Taavalu kinguaraluaraanni tunniutiinnannginnissaq. Akutaaneq Kreutzmann! Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq unammisut naligiitsilerlugit. Tamarmik tallimaraarput. Akutaaneq marloriarluni iluatsitsereerami pissanganermik timiminiititsisimaguni katakkiartulerniassagaa. Minik qanorli aamma ataatsimi marlunnilluunniit minutsit tulliuttut iluatsitsisinnaasuuguni aallartissutigissagaluarpaa. Paisa, Isak Olsen! Paisa suli isertitsinngilaq Isaamut. Aap. Måleriallaqqeqisoq. Taamaattorlu isertinneqarpoq Daniel Ayala. Taanna aamma sianigisassat ilagivaat. Kreutzmann. Ingerlaannaq 3 meterip iluani sassarfigineqanngikkaangamik assut appakaanniarsarallaqqipput. Telemiut pingajussaa mianersoqqussummik nittaavigineqarput sinneri. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartussaapput. Unito mianersoqqussummik nittaavigineqarmat Nuka Heilmann maanna iserpoq. Telemiut arfinileraqqapput kalaallit tallimat. Nuka arsarluarniassasoq. Nikeriasaallaqqittarnermut. Aap, Nuka. Aajuna. Nuka. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Unammisut naligiilerput tamarmik arfinileraarlutik illuanut saariarlualaavissorpoq Forsman. Asseeqqissinnaajunnaartillugu. Målmandi paatsiveerutinnguatsiaq. Målmandi qujanartumik aamma maannamut annaassisaqattaarnermik suli aallartinngilaq, unamminermi siuliini annaassisaqattaalaavissortarpoq. Chile periarfissarsiorput. Forsman, Isak Olsen! Isak Olsen! Sakkortuallaanngitsunnguamik aamma måleriartoq Isak piareeqqaffigivaa. Akutaanerup U19 unammillerniaqattaartariaqarpaa. Mianersoqqussummik nittaavigineqareerpoq, qaammat sinneri minutsini marlunni anisitaasussaassapput. Chilemiut pingasoriarlutik mianersoqqussummik nittaavigineqareeramik. Fri maannakkut isertinneqarpoq nummer 9-mik kiatilik. Tunuusup assersuiffiata nalaanut maannakkut inissinneqarluni. Kalaallit. Minik Dahl Høegh. Ja! Ja! Kalaallit siuarput. Minik Dahl Høegh isertitaa siulleq isermat arfineq-marloraarlutik. Isak Olsen! Strafferlutik isertitseriartussanngorput, titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimammat. Rodrigo Salinas strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Malugivara Isak pannaatileraa. Ai. Maluginngitsoorsimavoq. Rodrigo Salinas uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat unammisut naligiilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik, minutsit 14-issaat maannakkut ingerlavoq. Oqarsinnaavugut Salinas aallartilluarpoq. Kisianni Folchmann iluamik suli aallartippianngilaq. Suu. Piareersimalluarfigineqarpoq. Nuka Heilmann, Andreas Lorentzen, Akutaaneq Kreutzmann, Minik Dahl Høegh. Soorluuna. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Folchmann. Qujanartumik. Qanoq pisoqarnera Minik Dahl Høegh aamma malunnartinniarsarisaqattaarluavikkamiuk. Soorluuna aamma aattoq. Aap. Aniartorpoq. Taamaalilluni Miki Heilmann maannakkut iserpoq. Assut isiginnaartunit nuannarineqarluni. Sukataallaqqissorsuaq. Qatanngutigiit Heilmannikkut ataatsikkut maannakkut isersimapput. Akutaaneq. Miki Heilmann. Akutaaneq, ja! Uani pingajussaa isertitsivoq, kalaallit arfineq-pingasoraartillugit. Chilemiut arfineq-marloraartut. Uani unammersuarnermi iluatsittaqattaagaa Akutaanip. Tassa taasartagaat underhåndsskud. Angigaluarluni underhåndsskudellartippoq. Frelih maannakkut saassussinermi Chilemiuni titarnerup killinganiitinneqarpoq. U19-tut angitiginngikkaluarluni nukittugami piareersimaqqissaarfigineqartariaqarpoq. Aammalu Milan Olsenip una atuartuarpaa assut paarlaaterialernerat Parisani ingiaqatigilluarlugu assiilluarpoq. Kalaallit uani aalalluartariaqarput. Tunuusup. Mikinerput. Salinas isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat unammisut tamarmik marloraarput. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Andreas Lorentzen isertinneqarpoq. Isak Olsen anigallarluni. Neriussaagut taakkua målinik naleqassanngitsut Chilemut. Tunniuteriarneqarpoq. Aa, iluatsinneqanngilaq. Uniorluillu. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Nipilersuut ulluni kingullerni timerparpaartuinnarnik imalik appinneqaqattaartoq unammiartut apersuutigillattaarpaat kikkunngooruna atugaat. Takusinnaasarnagillu kikkut atugaaleraat. Immaqaana uagut nipilersuutilerisorigaatigut. Kisianni una målmandi anisarnera arsartut chance angisooq utaqqeqqaartariaqarpaat satsernissamut akissaqanngillat. Kukkunerit målinik naleqartarput. Aqqalu Sandgreen. Chilemiut arsartuit tamarmiuleqqipput. Dommerip talini kivinnguatsiaramiuk tallini. Tallini. Aap. Benito. Freli. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalillutik Chilemiut målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput, qulingiluaraarlutik kalaallit arfineq-pingasoraartut. Suli sekundit 25 kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Minik Dahl Høegh maannakkut iseqqippoq. Kalaallit arsaq sukkatsillugu arsaqaatiarpaqattaarnerit. Minik Dahl Høegh. Miki Heilmann. Aamma qanoq nalilissava? Soorluuna susoqarunanngitsoq. Nalunalaarami aamma saavaninngaanniit tackleramiuk aamma. Freli nukittullunilu oqimaakkami qaangeruminaatsorujussuugami. Suu, Miki Heilmann. Akutaaneq, Minik Dahl Høegh. Assersuilluaqaat Chilermiut. Immaqa fløjigut arpaqattaaqqinnerulertariaqaraluarput. Titarnerup killingani sassarfiata nalaani arpaffigisaqattaarlugit. Taava immaqa tulannganerulissapput aamma Chile assersuisui. Minutsit 12 sekundillu 34 amigaataapput muminnissamut. Naligeeqalutik suli unammipput. Miki Heilmann. Ja! Miki Heilmann! Tamarmik qulingiluaraarput. Kalaallit arsartui tamarmiuleqqipput. Milan Olsen isermat. Salinas. Muminnermi Salinas eqqartortariaqarpaat. Suu. Assersuut aamma allornikkaavoq. Suu. Taamaalilluni assersuisoq sanioqqutingaatsiariarlugu pulasarluni. Susoqartoruna. Freli akutaanerlu titarnerup killingani imminnut niuffigisupilussuugamik dommerit eqqissisalaarai. Kreutzmann. Aportaavoq. Aportaavoq. Yes. Kalaallit siuaqqinnissaminnut periarfissaqalerput Minik Dahl Høegh. Miki Heilmann. Yes, periarfissaq utaqqilluinnarsinnaagunikku siuarnissamut periarfissaqarput. Akutaaneq Kreutzmann sassaqqaffigineqarpoq. Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høegh unamminik taliap arnaarnaveersaassagaa dommerip oqaluuppaa. Soorlumi paariniinnaraluaraa sanioqqutilereertoq. Minik. Miki Heilmann. Daniel Ayala. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Minik Dahl Høegh. Minik eqqissilaartariaqaraluarpoq. Suu. Anisitsiniaaneq ersarisseqqalaarami massakkut. Suu. Aamma sunniuttarput tamakkua arsarnermut fokuseqartariaqarput. Time out kalaallinut. Minutsit 19-it ingerlareersut. Vi vil gerne slås med os. Vi kan ikke gå i den line. Okay? Vi spiller vores spil. Bliv ved med at gøre de samme ting. Der bliver plads. Bare, lad os lige prøve at køre med dobbeltkryds. Jeg starter i midten. Og så kører vi med dobbeltkryds og se, hvad der sker. Akku, Akku. Lige først det første. Vi kører lige sammen igen. Fire retur. Nicky kommer ind over. Frømand kommer ind og tager dig. Jeg hopper i midten. Ja. Forfra. Næste gang, så krydser vi. Ja, så lige der. Det er kun dem, der er farlige. Ikke for meget på det første kryds, da. Lukas kommer hver gang. Der er retur, der skyder. Når de krydser! En, to, tre! Når de krydser, tag Saassussinermi appakaanniarnerup qanoq naammassiniarnissaa kalaallit team timeouternerminni eqqartornerugaat. Kalaallit sapinngitsorsuupput. Aamma minutsit 20-ngajaat ingerlareertut takutippaat. Akutaaneq, ai, attorneqarmat minutsit marlunni anisitaavoq. Kreutzmann. Aappassaa, qujanartumik. Ataasiarluni anisitaaqqikkuni aappaluttumik nittaavigineqartussaassaaq. Aajuna. Aap, Kreutzmannip nummer 4-mik kiatillip. Sakakkamiuk Minik Dahl Høegh straffertartuupput. Suli maannamut straffinik iserteriakkaminik iluatsitsinngitsoornikuunngitsoq tamatigut iluatsitsisartoq. Maannakkut isertitseriassaaq. Sitariinnarpaa. Ja. Minik Dahl Høegh uani unamminermi aappassaa isertitaa. Kalaallit Siulimiullu tamarmik quleraarput, minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Amerlaneruneq atorluartariaqarpoq, målmand anisimagallarpoq Siulimiuni. Siulimiut iluatsitsinngitsoriassagaluarpata kalaallit ulapputigivallaarnagu kisiannili iserteriavissorlugu Ungasianiit. Joo. Misilissinnaavaat. Piniartuugamik nakernerussapput. Aniitu tigummineqarmat frikastertussanngornatik aallartinneq kiagussaqigami aamma unammisut orlusoqarneri kiisa tamakkerlugit tamakkingajalerpaat nateq aallartertariaqartarlugu. Tamarmik ajugaarusussuseqarput. Tamarmik nalunngilluarpaat ajugaasut VM-imut ingerlaqqittussaasut. Salinas pissangaatsiarpoq. Ai. Isertillugulu. Isertitaasut. Ai. Talli. Isertitaasut tallimaat ingerlatiinnavillu Akutaani Kreutzmannip iserteriaraluaramiuk måli uniorlugit. Una arsartumik ataatsimik amerlaneruneq ajorsarfiginerussaaqqissaartariaqarparput. Taama naligiitsigisumik unammisoqarnerani tamakku uani unamminermi assigiinngissutaaqataarsinnaapput. Suu. Salinas. Aportaavoq. Yes, Minik Dahl Høegh. Isertillugu. Målmandip angumerigaattuinnaqqissaarpaa. Sikorsuit. H33. Tamarmik aqqanileraarput. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. Uani isertitsisinnaveersaartariaqarput, Siulimiut arsartuit maanna tamarmiuleqqipput. Salinas matuneqartariaqarpoq. Assersuilluaqaat kalaallit. Ajoquteqanngitsumik assersuipput. Nateqallarterneqalaarallassaaq aajuna. Sanileriit uani suleqatigiilluarput Milaannikkut Mikilu. Tunuusu. Angillunilu nukittoruttortoq. Unitsillualaavippaat. Suu. Soorluuna aportaatinneqangajaavikkaluartoq kisianni Milaanip aamma ajaqqagamiuk taamaalluni 3 metertinneqarput. Tassa ilimagisatsitut unammineq naligiiffiuvoq. Erwin Forsman. Oj. Dommerit talinikivippaa. Piareersimaqqissaartariaqarput, alloqarpallaarpoq. Rolig. Yes, yes. Utaqqilluinnarlugu. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqarpoq. Susoqartoq. Mathiu Karalta mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsarfimmut isigalluni tummaqqannguatsiarami taanna pillugu mianersoqqussummik nittaavigineqannguatsiarpoq. Aamma sukangasoorsuit ilaat. Aap. Karalta. Tusaaneqarsinnaajunnaaraangamik oqaatigiinnartigut nipitoorujussuarmik sikkartarsinnarluni. Minik ussersortarpoq, Minik Høegh! Tassa aallartippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Salinas piareersimaqqissaarfigisariaqarpaa, Tunuusu isertitsivoq. Silaannarmiittarpoq. 3 sekundingajak immaqa. Suu. Salinas. Aajuna, silaannarmiingaatsiarpoq. Isertitseriartussap freernissaa utaqqilluarlugu. Nammineq isertitsesanngikkaluarluni. Ilimi isertitseriarnissaannut assorsuaq periarfissarsiuillaqqippoq. Suu. Rodrigo Salinas nummer 17-imik kiatilik. Tamarmik 12-raarput. Qangataneriinnarmini periarfissarsiullaqqittarpoq. Uta Heilmann. Ajunngilaq. Tassa kukkunerit annikinnerpaaffissaminiittariaqarput. Akutaaneq. Ja! Sisamassaa isertitsivoq. Kalaallit 13-eraarput. Salinas. Ja! Aqqalu Sandgreen. Ja! Uani unamminermi kalaallit siullermeerlutik målinik marlunnik siuarput. Aqqalu Sandgreen arpalluavissorpoq. Atorfissaqartinnerpaasagut Minik Akutaanerlu aallartilluaqaat. Tamarmik sisamaraarlutik isertitsereerput. Isaarlu arlaleriarluni annaassilluareerluni. Kalaallit 14-eraarput, Chilemiut 12-raartut. Matoqqalluinnarsiuk. Salinas, Tunuusu. Karalta. Time out. Ajornartorsiortutut misigilersimappat qujanaq. Dos y tres, tres. Rodrigo. Víctor, Víctor, Víctor en la derecha. ¿De acuerdo? Buscamos esta situación. ¿Vale? Mira por el alto, mira por el 14. Como pivote entre dos y tres. Sales a punto débil, tener aquí a Marco. Pero Víctor, intenta traer a este tres. Vale, vale, pero no metiendo aquí, sino atacando aquí. Rodrigo, tú da la que quieras, tú da lo que quieras. Víctor, corresponde en calle, porque está ganada, o si viene Muñoz, pero adentro, ¿vale? En los contras, en los contras, dos contra dos, no le quedaron más continuación. Igual el estático también se está acostumbrado. Ayuda. Dale, dale, dale. Saassussisassasoq taamaalluni stregi qeqqaninngaanniit bakkip tungaanut nikikkuni Salinas qeqqata tungaanut ingerlanerani ammaanneqartaarsinnaavoq aamma angingaatsiarami atorluarsinnaagamikku. Taamaalluni aamma akia tungaani Ammarsinnaagami aamma. Ajunngitsumik uani Karaalta tigusaqarpasippoq. Salinassillu inissisimaffiat allanngorartarlugu. Tassa. Ai, Iisaap tungaanut aallaraluarpoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Tassa. Unammisut Telemiut 13-eraarput, kalaallit 14-eraartut, minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Milo Rosing maannakkut isersimavoq. Neriussaagut uani unamminermi arsarluarumaartoq. Ippassaq immaqa oqaatigisinnaavarput iluatsitserpianngitsoorput. Minik Dahl Høegh. Nuka Heilmann. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann. Dommerip talini kivingajalerpaa. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann. Ja! Tallimassaa isertitsivoq. Ajunngilluinnarpoq, periarfissap takkunnissaa utaqqikatannaveersaarlugu. Dommerip tallini kivissimalereeraa. Aatsaat isertitseriarput. Kalaallit målinik marlunnik siuarsimaqqilerput, 15-eraarlutik, Telemiut 13-eraartut. Tassa oqaatigisinnaavarput Salinas aamma qeqqani atorluarneqarpoq. Nikeriallaqqippoq tassa. Milan Olsenilu minutsini marlunni anisinneqarluni. Salinas. Aappassaanik. Aajuna timiminik kropsfintimik taasagaannik sukkasoorujussuarmik salloqittaariallaqqikkami assorsuaq aalassarippoq. Kalaallit illersoraluarlugit nersortariaqarparput nummer 17-imik kiatilik. Suu. Rodrigo Salinas. Uggornalaarpoq, aallartisikkusunngilaq Salinas. Aallartilluarpoq. Kreutzmannili aallartinnani. Suu. Qujanartumik. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Målmandi anigallarpoq. Minik Dahl Høegh. Andreas Rønsen! Oj! Målmandi anisimavoq. Piariipallattariaqarput. Målmandertik taarseramikku. Ai, isuatungaaninngaanniit. Nummer 2-mik kiatilik Sebastian Ceballos. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat unammisut tamarmik 15-eraarlutik naligiilerput. Nummer 2 isertinneqarami Felipe Garcia. Nummer 1-imik kiatilik qujanartumik Felipe Barrientos aallartilluanngitsoorami unamminermi siuliini annaassaqattaalaavissortartoq. Garcia imminut tatiginera appaallatsittariaqarpaa muminnginnermi. Kalaallit minutsini marlunni anisitaanerit pinngitsoornaveersaartariaqarpaat. Pinngitsoortinniarsarisariaqarpaat. Aap. Imaat akisunaartuaannarpaat. Kisianni taamaakkaluartoq aamma arsarneq sakkortugami. Tamakkua takkuteriataarsinnaasarput. Nuka Heilmann. Akutaaneq Kreutzmann, Minik Dahl Høegh. Andreas Lorentzen. Ai. Ai, piareersimaqqissaartariaqarpoq arsaq tigunissaanut. Suu. Salinas. Kakkaak. Uneetu. Aportaavoq. Aportaavoq. Yes. Ulapputiginagu muminngajalerpugut. Periarfissaq utaqqilluarlugu. Saassussineq naammassiniartariaqarpaat. Minik Dahl Høegh nukkilinnguatsiarpoq. Soorluuna eqqoriagaara uniuppallaarunnanngitsoq. Kalaallit 29, Chile 28. Unamminerup naammassinissaanut. Naamik. Sodavandimooqqippugut. 30-28. Isiginnaartut. Nuka Heilmann! Kalaallit siuarsimaqqilerput. 16-eraarlutik. Chilemiut 15-eraartut, minutsit ataasiujunnaarpoq muminnissamut. Salinas. Donoso, Erwin Forsman, Donoso, Salinas. Ai. Uani unamminermi isertitaasa aappassaat. Unammisut naligiilerput. Unammisut tamarmik 16-eraapput muminnissamut. Sekundit 25. Mumilivinneq tikillugu. Mumilivinneq tikillugu. Periarfissaq sekundit kingulliit atorlugit isertittariaqarpoq. Nuka Heilmann. Muminnermi siuaqqasariaqarput. Ai. Oi. Angumerisinnaanngilaat isertitseriarnissaq. Sekundit tassa siggarpoq. 16-16 muminnermi. Ajunngilluinnarpoq. Neriuut suli ikummaarissorujussuuvoq. Mumereernermi pissangatitaarujussuarnialinnguatsiarpugut. Suu. Telemiut siuaqqatsiaraluarput, kalaallit aamma målinik marlunnik siuaqqaleraluarput. Kisiannili mumikkiartornermi Telemiut angumateqqipput, maannalu minutsit 30 siulliit ingerlareernerani tamarmik 16-eraarlutik. Naliliisugut takanna.